Þráttur að vera svo gott sem skuldlaus, berst hún fyrir hagsmunum skuldara og það í sjálfboðavinnu. Svona er hún í hnotskurn, segja vinir og samstarfsmenn Andreu Ólafsdóttur sem býður sig fram til embættis forseta Íslands. Andrea Ólafsdóttir fædd þann 2. ágúst árið 1972 en hún ólst upp á Húsavík ásamt foreldrum og einni systur. Faðir hennar Ólafur Ármann Sigurðsson sjómaður og móðir hennar Þórun Ástar og Sigurðardóttir sem rak blómaverslun áður en hún lést úr krabbameini í nóvember á síðasta ári. Andrea er rosa flott stelpa. Sterkur karakter. Hún er alltaf bara mjög góð vinkona. Hún er alltaf verið til staðar fyrir mig og held í vini sína. Hún er gríðarlega dugleg. Ákveðin. Og ef maður þarf að bíða um hjálp eða bara ef maður er að flytja eða eitthvað þess aftar þá er hún svo alltaf fyrsta sem er til í að koma að hjálpa og lesi við ritgerðir hjá manni þegar vorum í háskólanáminu og þannig að maður bara alltaf þetta stóla á hana. Fylgin sér. Kynni sér hluti vel. Og hefur ótrúlega mikla og góða hæfileika til þess að halda fólki saman og halda fólki að vinnu. Hún er afar vinnusöm og hefur staðið sig gríðarlega vel. Á sjó. Andreu lísta vinum og ættingum sem hörkutóli en hún stundaði sjóinn með föður sínum frá unga aldri og byrjaði snemma vinna fyrir sér. Hana þyrsti í þekkingu og krafðist þessa foreldri sínum að fá að læra að lesa aðeins 5 ára gömul. Andrea stundaði allar þær íþróttir sem hægt var á Húsavík og stundaði síðar námi framhaldsskólan á Húsavík og útskrifaði staðan á Málabraut. Þegar Andrea var 18 ára ákvað hún að flytjast ein til Bandaríkjanna. Þar bjó hún ásamt bandarískri fjölskyldu rétt fyrir utan Washington DC og þar var hún í 1 ár að gæta barna. Það var stórstökk að fara svo ungað heiman og ýtti það enn frekar undir sjálfstæði hennar og forvitni heiminn. Hún fluttist síðar til Danmerkur tvítugt þar sem hún bjó í rúm 5 ár. Hún bjó í Kaupmannahöfn en þar bætti hún við sig stúdentsprófi af náttúrufræðibraut og tók námskeið í lífefnafræði við Kaupmannahafnarháskóla. Andrea flutti frá Danmerku til London þar sem hún bjó í 1/2 ár og vann við bókhald hjá Atlantaflugfélaginu áður en heim til Íslands var haldið. Þá stundaði hún nám á háskólastigi á sviði stjórnunar og uppeldis og menntunarfræða. Andreu er mjög umhugað náttúru landsins og sjálfbæra hófsama og umhverfisvæna orkunýtingu. Hún fann sig knúna til að stuðla að upplýstur umræðu umhverfismál og áhrif stóriðju á byggingatíma Kárahnjúkavirkjunar og lagði áherslu á það að þjóðum fengi að hafa aðkomu að ákvörðunum framkvæmdina með þjóðaratkvæðagreiðslu sem var á þeim tíma í takt við vilja 75% þjóðarinnar. Pólitísk? Ég hef nú ekki, jú auðvitað er þetta allt pólitík en ég meina hún er ekki flokkspólitísk eftir því sem að ég hef orðið var við, að mesta kosti. Aðalega kannski umhverfi sinni og svona hefur skoðanir á hlutunum og feimin við að segja þær og hún er mjög þorin að láta í sér heyra og ég manna til dæmis bara þegar við vorum í háskólanáminu og svona við sátum saman kannski tímum þá var hún mjög ófeimin að tjá sig og spyrja og bara mjög flott með það. Var hún þessi óþolandi á fyrsta bekk? Nei, samt ekki, því að hún er svo málefnaleg og hún er svo skörp. Það er líka eitt sem er mest frábært við hana að hérna er gott að leita til hennar því að hún er alltaf mjög fljót að lesa sér til og hérna og ná hlutunum. Og ég maður til dæmis bara þegar hún var að fara yfir ritgerðir og annað hjá mér, þá var hún ekkit bara að fara yfir starfsningavillina. Hún gat sko lesið ritgerðin og sagt sko, nei, hérna á blaðsíðu 6, þá hérna segirðu þetta, en svo hérna á blaðsíðu 32, þá kemur önnur rök, ég skil ekki alveg. Þessi, hún alveg náði öll innihaldinu strax og hérna bara fljóta setja sig inn í málefni. Andrea tilkynnti ákvörðun sína að bjóða sig fram til embættis forseta íslenska lýðveldisins þann 1. maí síðastliðinn. Þegar að svo er komið að fulltrúar þjóðarinnar á Alþingi Íslendinga láta meirihlutamál, stór meirihlutamál sem eru algjörlega yfir allar flokkslínur hafin, þau ná ekki fram að ganga, að þá telja að þjóðin verði að breiðast við með einhverjum hætti. Ég ákvað að fara í forsetaframboð vegna þess að ég sé möguleika innan stjórnarskrárinnar til þess að beita mér fyrir þessum meirihlutavilja, að hann nái fram að ganga. Hvernig forseti heldur hún yrði? Ég held hún yrði góðu forseti. Andrea hefur staðið sig gríðarlega vel í öllu því sem ég hef fylgst með henni gera. Það kom mér á óvart þegar hún bauð sig fram sem forseti en ég efast ekki það að hún myndi standa sig mjög vel í því embætti. Hún hefur hjartað, hún myndi passa þjóðina. Ég held að hún væri bara mjög sjangjart forseti eins og hún hefur kannski líst yfir að hún vill vera kannski hérna breyta forseti hérna embættinu svolítið og Það myndi náttúrulega vera svona fyrir fólkið, en hún er alltaf svolítið lifa líka í núinu og hún er róleg og yfirveguð og hérna, ég held bara hún eftir að bara klára sig vel, sko.
Andrea hefur sagt að verði hún forseti myndi hún aðeins þekja 193.000 krónur á mánuði sem eru lágmarkslaun hjá Reykjavíkurborg. Allt umfram það rynni til góðgerðamála. Heldur hún myndi breyta forseta embættinu einhvern veginn? Ásýnd þess myndi sannarlega breytast. Ég held það. Núverandi forseti hefur hins vegar auðvitað gert það. Hann hefur sannarlega breytt ásýnd embættsins og svona stimplað það miklu fastar inn heldur en að hérna margir töldu að hægt væri. Ég held að Andrea myndi klárlega halda áfram á þeirri braut. Á síðustu þremur árum hefur Andrea starfa sem sjálfboðaliði með hagsmunasamtökum heimilana, núna síðasta árið sem formaður. Samtökin hafa það megi markmiði að ná fram almennum leiðréttingum lána og afnema verðtryggingu. Andrea er að berjast held ég bara fyrir réttlæti í víðum skilningi. Þrátt fyrir að hún sé að berjast hjá hagsmunasamtökum heimilana þá er hún ekki í fjárhagsvandræðum. Það er svolítið sérstakt. Hún alltaf skuldar nánast ekkert í sinni íbúð og á bíl, hérna, skuldlausan bíl og hérna, en er samt búin að berjast og hérna, ná mörgu fram. Þannig að ég held að Andrea myndi bara berjast fyrir fólki í landinu og fyrir Íslandi í víðum skilningi. Andrea eignaðist frumburðinn Atla ári 2000 og var einstæð móðir til ársins 2007 þegar hún kynntist Hrafni Malmquist sem hún lýsir sem bráðgáfað og hörkuduglega klettinum sínum. Andrea og Hrafn eignuðist Boga í mars 2009 og svo Lísu Bríeti í desember 2010. Hún er bara frábær mamma og hérna búin að standa sér rosalega vel í því og hérna bara dugleg og samkvæm sjálfur sér. Einhverju hafa nú haft orð á því að hún sé kannski heldur of ung og á síðan einmann sem er 82 módel, ekki eins og kjörgöngur til forsetaembættisins. Hvað segir um þessa gagnrýni? Og ungi, hún er kjörgeng, það snýst ekkit um eiginmanninnar, hún er kjörgeng og ég held að hún sé bara hafi fullt á góðum kostum sem að forseti þarf að hafa til að bera, góður forseti. Ég held að aldrei sé afstæður í þessu, ég held að sé engum máli hvaða nú, hún er mjög þroskuð og sterk ákveðin og allt þetta sem ég sagði á hann, þannig að ég vingar ákveður á hann þannig. Ég minna stjórnarskráin segir náttúrulega að, hvað, 35 ára aldur, þannig að hún er 5 árum eldri en það. Og hún er nú ekki yngsti frambjóðandinn heldur, þannig að nei, alls ekki. Og er ekki bara, náttúrulega, Ólafur Ragnar búin að vera frábær forseti og ekkert reyga þannig defa, en er ekki bara komið tíma og breytingar? Einhverju gallar? Nei, ekki sem að ég hef reykist á. Við höfum náttúrulega í vinnu fyrir Hagsmunasamtökin höfum við verið bara, þetta er bara að vinna. Þú veist, okkur gefst aldrei tími til að tjatta eða spjalla eða tala um eitthvað annað og þetta er bara endalaust tróllaus vinna og í því hefur hún verið alveg rosalega sterk. Ég veit ekki, ég var nú að hugsa það hérna áður en komst, hvað ég geti sagt neikvætt Andreu. Ég bara man ekki neitt. Ég meina hún er afskaplega þægileg í allri umgengni. Hún er nákvæm, hún er vinnusum, hefur mikla stjórnunarhæfileika eins og ég hef kynst henni. Hún heldur afskaplega vel utan öll mál og hérna, hefur staðið sig gríðarlega vel í því sem hún er að gera. Það er alltaf þetta fyrir einhverja galla. Hérna, hún er svolítið þrjósk svona, og hérna, ef hún hérna, tekur sér eitthvað fyrir hendur eða vill ná einhverju fram, að þá þrjóskast hún alveg fram í rauðandauðan þangað til hún er búin að ná því fram. Þannig að það kannski getur bæði verið kostir og gallar. Það er ekki gott að lenda upp á mótinni. Ég segi hann kannski ekki. Hún er samt, hún er málefnaleg og hérna, tekur tillit og allt svoleiðis. Þetta er lýsinn einu lýsingarorði. Hvert væri það? Bara frábær manneskja. Hún fylgir sér. Ætlar þú að kjósa hana? Já, sjálfsögðu. Kjósa hana.